Madre Guilhermina Marçal hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi ko'alia kona-ba asuntu edukasaun, liuliu kona-ba lee ba labarik sira. Madre Guilhermina hateten, iha sorumutu ne'e ko'alia kona-ba edukasaun, liuliu ba labarik sira tenke lee barak, tanba liuhusi lee barak bele halo peskiza, esplora koñesimentu iha rai-laran no rai-liur iha área teknolojia hanesan ohin loron. Presiza hadi'a kualidade edukasaun iha rai-laran, liuhusi fó formasaun ba profesór sira, nune'e bele investe di'ak liután, tanba labarik sira mak futuru nasaun nian. Ida kona-ba edukasaun, kona-ba labarik sira. Edukasaun, ita presiza hadi'a kualidade edukasaun, formasaun ba profesór sira. Liu oinsá mak investe di'ak liután ita-nia profesór sira, mak ne'e la ko'alia buat barak. Labarik sira, ita-nia labarik sira ne'e mak ita dehan hanesan dolen ba nasaun, ba futuru ne'e mak ba sira. Ne'ebé tenke eduka no forma sira didi'ak. Hanesan ita dehan ne'e dezempeñu ema hotu-hotu nian. Ema ne'ebé bele fó osan barak. Maibé katak ha'u pesoalmente ha'u dezempeñu ha'u-nia an didi'ak, ne'e ita la iha aproveitamentu. Depois hanesan, batir mak ne'e, ita falta domin ba leitura, ita tenke lee. Lee barak. Lee barak ba sai hanesan parte katak ita halo peskiza, katak ita esplora koñesimentus iha rai-laran ka internasionalmente. Ohin loron ita uza teknolojia bele halo ita sai matenek, kuandu ita uza ho responsabilidade, ho maturidade. Oinsá mak ita eskolla, ida-ne'ebé mak ha'u bele uza. Ida-ne'e katak enrikese i harii ita-nia koñesimentu, hanesan ita dehan kona-ba parte siénsias nian, i mós esplorasaun ba buat hotu-hotu ne'ebé akontese iha mundu, ita atu hola parte. Tanba ne'e mundu ne'e sai ki'ikoan, ki'ikoan de'it tan, mundu ohin loron, Santu Padre dehan sai uma ida de'it. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.